Ìwé Kọ́ríńtì kejì orí 3. Àwa tún bẹ̀rẹ̀ láti máa yin ara wa bí àwa à ń fẹ́ ìwé ìyìn sọ́dọ̀ yín tàbí láti ọ̀dọ̀ yín bí àwọn ẹlòmíràn. Ẹ̀yin ni ìwé náà tí a kọ sí wa lé ọkàn tí gbogbo ènìyàn ti mọ̀ tí wọ́n sì ti kà. Bí a ti fi yín hàn pé ìwé Kristi nìyín tí ń ṣe ìránṣẹ́ fún, kì í ṣe èyí tí a fi tàdáwà kọ, bí kò ṣe ẹ̀mí Ọlọ́run alààyè, kì í ṣe nínú tábìlì òkúta, bí kò ṣe nínú tábìlì ọkàn ẹran. Irú ìgbẹ́kẹ̀lé yìí ni àwa sì ní nípa Kristi sọ́dọ̀ Ọlọ́run. Kì í ṣe pé àwa tó fún ara wa láti ṣírò ohunkóhun bí ẹni pé láti ọ̀dọ̀ àwa tìkálára wa, ṣùgbọ́n láti ọ̀dọ̀ Ọlọ́run ni títò wà. Ẹni tí ó mú wa tọ́ bí ìránṣẹ́ májẹ̀mú titun, kì í ṣe ti ìwé bí kò ṣe ti ẹ̀mí, nítorí ìwé a máa pani, ṣùgbọ́n ẹ̀mí a máa sọni di ààyè. Ṣùgbọ́n bí ìránṣẹ́ ti ikú tí a ti kọ̀, tí a sì ti gbé ti ara òkúta, bá jẹ́ ológo tó bẹ́ẹ̀ tí àwọn ọmọ Ísírẹ́lì kò lè tẹjú mọ́ àti wo ojú Mósè nítorí ògo ojú rẹ̀, ògo ń kọjá lọ. Yóò há ti rí sí iṣẹ́ ti ẹ̀mí, kì yóò kúkú jẹ́ ògo jù, nítorí pé bí iṣẹ́ ìránṣẹ́ ìdálẹ́bi bá jẹ́ ológo, mélòó mélòó ni iṣẹ́ òdodo yóò rékọjá ní ògo. Nítorí èyí tí a tilẹ̀ ṣe lógo kò lé ògo mọ́, nítorí èyí nípasẹ̀ ògo li ó ti tayọ. Nítorí bí èyí tí ń kọjá lọ bá ní ògo, mélòó mélòó ni èyí tí ó dúró lé ògo. Ǹjẹ́ nítorí náà, bí a ti inú irú ìrètí bí èyí, àwa ń fi ìgboyà púpọ̀ sọ̀rọ̀, kì í sì ṣe bí Mósè, ẹni tí ó fi ìbòjú bo ojú rẹ̀, kí àwọn ọmọ Ísírẹ́lì má bàa lè tẹ́jú mọ́ wo òpin èyí tí ń kọjá lọ. Ṣùgbọ́n ojú inú wọn fọ́, nítorí pé títí di òní olónìí ní kíka májẹ̀mú láéláé, ìbòjú wà láìka sókè, ìbòjú tí a ti mú kúrò nínú Kristi. Ṣùgbọ́n títí di òní olónìí, nígbàkúgbà tí a bá ń ka Mósè, ìbòjú náà ń bẹ ní ọkàn wọn. Ṣùgbọ́n nígbà tí òun ó bá yí padà sí Olúwa, a ó mú ìbòjú náà kúrò. Ǹjẹ́ Olúwa ni ẹ̀mí náà, níbi tí ẹ̀mí Olúwa bá sì wà, níbẹ̀ ni òmìnira gbé wà. Ṣùgbọ́n gbogbo wa ń wo ògo Olúwa láìsí ìbòjú, bí ẹni pé nínú àwòjìji, a sì ń pawádà sí àwòrán kan náà láti ògo dé ògo, àní bí láti ọ̀dọ̀ Olúwa tí í ṣe ẹ̀mí.